Primeiru-Ministru Austrália Anthony Albanese kongratula no dezeja susesu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Kuarta-feira, loron 2 fulan Agostu tinan 2023, Xefe Governu Austrália Anthony Albanese kongratula no dezeja susesu ba Xefe Governu Timor-Leste Kay Rala Xanana Gusmão ninia governasaun. Anthony Albanese hato'o dezeja ba Primeiru-Ministru Xanana ne'e liuhusi kontaktu diretu ho Primeiru-Ministru Xanana, kuarta-feira dadeer loron 2 fulan Agostu tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Iha kontaktu via telefone ne'e, Primeiru-Ministru Austrália apresia ho eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'ebé la'o ho demokrasia no pás, no povu fó fiar ba formasaun governu dasia. Xefe Governu Austrália iha esperansa boot atu servisu hamutuk ho nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Portantu, xefe governu na'in-rua ne'e prontu lori governu nasaun rua ne'e atu servisu hamutuk iha era foun ba relasaun entre país rua ne'e. Iha konversa amizade ne'e, Primeiru-Ministru Austrália mós konvida Primeiru-Ministru Xanana atu vizita Austrália iha tinan oin, hodi diskute no hametin liután kooperasaun bilaterál entre rai rua ne'e. Nune'e mós Primeiru-Ministru Xanana konvida hikas Xefe Governu Austrália atu vizita mós Timor-Leste. Portantu, iha primeira semana mandatu nonu governu konstitusionál, Primeiru-Ministru Xanana simu ona vizita Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Senadora Penny Wong, hodi diskute no hametin kooperasaun bilaterál no apoia dezenvolvimentu infraestrutura Timor-Leste ba oin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.